Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Lachiwiri pa 28 February mchaka cha 2023, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anakaonekera ku Nyumba ya Malamulo komwe amakayankha mafunso kuchoka kwa aphungu a nyumbayi. Aphunguwa anasinthana pofunsa mafunso a Lazarus Chakwera kunena kuti alongosole bwinobwino zomwe boma lawo likuchita pofuna kuthana ndi katangale, kukwaniritsa zitukuko zomangamanga komanso nkhani yokhuza zipangizo zosika mtengo za ulimi kudzera mu ndondomeko ija yotchedwa Affordable Inputs Program, AIP. A President a Chakwera anaoneka wodzikhulupirira ndi wokonzeka pamene amakhala pa mpando mnyumbayi kuyembekezera kuti afunsidwe mafunso motsatira Standing Order 70 gawo B ya zokambirana ku Nyumba ya Malamulo. A Esther Jolobala a chipani cha United Democratic Front, UDF, ndipo ndi phungu woyimira dera la kummawa m'boma la Machinga anafunsa a President a Chakwera ngati ndi wokonzeka kuchepetsa mphamvu zawo ngati mmene ankalengezera nthawi ya misonkhano yokopa anthu mdziko muno asanachitike masankho pa 23 June mchaka cha 2020. Pa ichi, a Jolobala anafunsa a Chakwera kuti asiya liti kusankha mkulu wa nthambi ya Anti-Corruption Bureau, ACB. Poyankhapo, mtsogoleri wa dziko linoyu anayankha kuti kuchepetsa mphamvu zake sikuti kumangobwera polamula kapena kungoyankhula basi, koma lamulo likuyenera lisinthidwe, ndipo polisintha lamulolo kuyenera paunikidwe bwinobwino poopa kubweretsa mavuto ena likasanthidwa lamuloli. Iwowa anatinso ngakhale wosankha amakhala iwowa, pali njira zina zoletsera kusankha kwawo, monga Nyumba ya Malamulo ndi yomwe imavomereza kapena kukana zomwe iyeyu wasankhazi. A Chakwera anapitirira kunena kuti ngati aphungu akuona kuti pali vuto ndi kusankha kwawo, awadziwitse ndipo iwowa achita momwe aphungu akufuniramo. Poyankhapo kufunso ngati lomweli lochoka kwa a William Susuwel Banda, yemwe ndi phungu wa dera la Zomba Lisanjala, womwe anafunsa zomwe boma lawo likuchita kuti nkhondo yolimbana ndi katangale isakhale yopanda phindu, a President a Chakwera anati boma lawo likuchilimika pa nkhondoyi ndipo iwowa ali kalikiliki kupereka mphamvu ku nthambi za boma zomwe ntchito yake ndi kuthana ndi mchitidwewu. Iwowa anatinso pakadali pano boma lawo likupereka mphamvu ku nthambi ya ACB kunena kuti ithe kuzenga milandu yambiri, popeza pano yaonetsa chidwi chofuna kulemba ntchito maloya ambiri kuti awathandizire pa ntchitoyi. Iwowa anatinso ofesi ya mkulu woyimira boma pa milandu ikulimbikitsidwanso polemba maloya ambiri, ndipo boma la dziko lino likukhazikitsanso bwalo lozenga milandu ya zachuma yotchedwa Financial Crimes Division. Ku bwalo limeneli akuti kwasankhidwa kale majaji okwana atatu omwe akuyembekezereka kugwira ntchito yawo yotamandikayi. Iwowa anati ndi zomvetsa chisoni kunena kuti anthu akumanena kuti boma lawo silikuchita kanthu pofuna kuthana ndi mchitidwe wa katangale mdziko muno. Kumbali yake, mtsogoleri wotsutsa boma mu nyumbayi a Kondwani Nankhumwa anapempha a President a Chakwera kuti ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo mdziko muno ikuyenera kupempha nthambi ya National Crimes Agency, NCA, ya mdziko la Britain kunena kuti ipereke umboni pa nkhani yokhuza katangale wa a Zuneth Sattar. Poyankhapo, a President a Chakwera anati mlangizi wa boma pa mlanduyu a Thabo Chakaka Nyirenda pakadali pano akulimbikira pa nkhaniyi, koma iwo anati sizoyenera kuti apange zaphuma kamba kakuti ndale zikuwakakamiza ayi, koma akuyenera kugwira ntchito yawo motsata malamulo mdziko muno. Iwowa anatinso nkhani zokhuza a Zuneth Sattar zikufufuzidwa mdziko muno ndi maiko ena akunja, ndipo ndi ku Malawi kokha kuno komwe anthu ambiri amangidwa pa nkhaniyi, kuchotsedwa kapena kuyimitsidwa pa ntchito kamba ka nkhanizi. Apa a President a Chakwera anati ndikusowa umunthu kumanena kuti boma lawo Silikuonetsa chidwi pa nkhani za a Zuneth Sattarzi ndipo ndi cholinga chawo kuti milandu yonseyi ifike kumapeto. A President a Chakwera anatinso a Thabo Chakaka Nyirenda ngati mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ali ndi ufulu wopempha umboni womwe akufuna kuchoka ku boma la Britain pa milandu yomwe ikufufuzidwa osati kuchita kuwauza zochita ayi, popeza ofesi yawo imagwira ntchito moyima paokha. Iwowa anasimikiziranso aphungu mu nyumbayi kunena kuti anthu omwe sanalandire fetereza wawo wotsika mtengo alandira posachedwapa. Pali anthu okwana 384,000 omwe mpaka pano sanalandire fetereza wawo kumachita kuti analipiratu ndalama komanso chimanga chakhwima kale mdziko muno. Popita chitsogolo, mtsogoleriyu anati chaka chino kagulidwe ka feterezayu kachitika mosamala ndipo anthu ayamba kupeza feterezayu mwezi wa July. A Victoria Kingston womwe ndi phungu wa dera la pakati pa boma la Mangochi anafunsa a President a Chakwera za tsogolo la bwalo la ndege lomwe analonjeza mu nthawi ya misonkhano yokopa anthu kuti boma lawo lizamanga. Poyankha, a President a Chakwera anati adzayamba kumanga bwaloli ndalama zomangira bwaloli zikapezeka mdziko muno. Izizi zinakwiyitsa kwambiri a Kingston omwe anayankhula kuti boma la Tonse likukanika kukwaniritsa malonjezo ake ndipo anthu a m'dera lake ananamizidwa kwambiri. Mtsogoleriyu atamaliza kuyankha mafunsowa, a Kondwani Nankhumwa anayankhula kuti kupita kwa a President a Chakwera ku nyumbayi kukayankha mafunso kunali kutaya nthawi chabe kwa iwowa ngati phungu komanso dziko, popeza mtsogoleriyu amazemba kuyankha mafunso wofunikira ndipo amayankha zomwe ndi zosafunikira. A Charles Kajoloweka womwe ndi kaswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino anagwirizana ndi a Kondwani Nankhumwa ponena kuti a President a Chakwera amazemba mafunso ndipo akuonetsa kuti ndi munthu wosakhulupirika. A Kajoloweka anatinso mtsogoleri wa dziko linoyu wayamba kusintha mawanga ndipo pakadali pano akukwiyitsa anthu omwe anawalonjeza zambiri pa misonkhano yawo yokopa anthu. Section 89 gawo 3 ya malamulo oyendetsera dziko lino limanena kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyenera kukaonekera ku nyumba ya malamulo ndi kukayankha mafunso kuchokera kwa aphungu a nyumbayi. Chisankhidwireni pa udindowu, a President a Chakwera akaonekera kanayi ku nyumbayi kuposa mtsogoleri wina aliyense mdziko muno. A Bakili Muluzi anakaonekerapo kamodzi ndi kukayankha mafunso mu nyumbayi, pomwe a Bingu wa Mutharika, amayi Joyce Banda ndi a Peter Mutharika sanakaonekerepo mu nyumbayi ali pa utsogoleri woyendetsa dziko lino.